Kün şerifiñiz hayırlı olsun. Saatlerde 15:30 efirde Zaman. Bugün yaznıñ ilk künü ve Qırım işğaliniñ 825-nci künü ketmekte. Bu saatqa olıp keçken vaqialarnen tanış etmege azırmız. Bugün Rusiyeniñ arbiy mahkemesi qabaatlanğan dört Qırım musulmanınıñ işini baqıp başladı. Aqyar regionında 2015 senesi yanvar ayında yaqalanğan Ruslan Zeytullayev, Nuri Primov, Rustem Vaitov ve Ferat Seyfullayevni sanki Hizb ut-Tahrir birleşmesine alâqası olğanında şeklep terrorizmde qabaatlaylar. İşni Rostovdaki Şimaliy Kavkaz arbiy mahkemesi baqa. Dört mabusnı keçenleri Aqmescitteki SİZOdan Rostov-na-Donu şeerine keçirdiler. Qırımtatarlarnı 20 yılğa qadar apske ala bileler. Qıtaiy Ukrainada teşkil etilgen Qırım prokuraturası Mümine Aliyeva öldürilmesi boyunca cinaiy iş açtı. Bu aqta prokuraturanıñ matbuat hızmeti bildire. Belli ki, mayısnıñ 29 künü Eski Qırımdan Tamğacı İzümovka köyüne qaytqan 35 yaşlı qadınnıñ namusına toqunıp öldürdiler, cesetini ise Gruşevka taş karyerinde kömgenler. Cinayetçini merhumnıñ soy-sopları özleri belgilep politsiyağa teslim etkenler. Rusiyeniñ Taqiqat komiteti bildirgenine köre, cinayetçi qadınnı olğan altınlarını abramaq içün öldürgen. Ukraina Baş prokuraturası devletke hain olğan Qırım qadıları, memur ve deputatlarını soravğa davet etti. Davetnameler Akimiyet gazetası Urâdovıy kuryerde de bastırıldı. Cedvelde 700-den ziyade insan, olar arasında 300 qadı, 300 prokuror, deputat ve memurlar. Bu cedvelde Qırım işğaline destek köstergen ve şimdi işğalcilerge hızmet etkenler, olar arasında sabıq deputat Aleksandr Batalin, Grigoriy İoffe, Dmitriy Polonskiy, Remzi İlyasov, Sergey Tsekov, Lentun Bezaziyev, Olga Kovitidi ve digerleri bar. Soravlar iyünniñ 6, 7 ve 8 künlerine tayinlendi. Hainler soravğa kelmese bile, olarğa qarşı cinaiy iş başlandı. Şeklengenlerni ğıyabiy, demek zaoçno mahkemege celp etilip, olarğa qarşı qararlar çıqarılacaq. Yılnıñ soñuna qadar Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalar eksilmeycek. Bu aqta Meclis reisi Refat Çubarov tünevin Berlinde ötkerilgen körüşüvler neticesini izaatlar eken bildirdi. Onıñ sözlerine köre, kimse Rusiyeni halqara qanunlarını bozğanı içün bağışlamaycaq, Ukraina ise akimiyette olğan oligarhlarnen küreşni tezca bitirmek kerektir, dedi Refat Çubarov. Aqyarda 17 insan reabilitatsion merkezinde küçnen tutula edi. Tri şaga adlı içkici ve afyoncılarnıñ reabilitatsion merkezinde Rusiye Silâlı küçleri mahsus operatsiya keçirip, 17 insannı azat etti. Merkezde bulunğan insanlarnı batareyalarğa baylap, tayaqnen ura ekenler. Bu hızmet içün soy-sopları Er ay yetmişer ruble, yetmişer biñ ruble tölemege mecbur ediler. Yaqınları kelgende ise insanlarğa şaraitlernen memnun olğanları aqta aytmağa mecbur ete ekenler. Merkezni keçken sene Ufa sakini açqan. İşğalci akimiyeti keçirgen nazaretinden soñ merkezge çalışmaq içün ruhset berilgen edi. Privezli, zabor okrujennıy kolючей проволокой, вот, выхода нету. Мне сразу сказали, что тут ты не имеешь никакого слова, никакого права, делай то, что вот, мы тебе говорим. То есть вас насильно удерживали, меры физического воздействия применялись каким образом там в самом центре? Били палки у них там есть на втором этаже, вот это заводят они, чтобы никто не видел, били палками по телу, били подзатыльники. Отличный выключатель по башке сколотить, да, кому-то? Если как бы, ну, что-то говорил наперекор, это они называли своеволием. За своеволие, получается, после отбоя, после 12 ночью надо было писать, то есть там по 3, по 4 часа еще мы не спали, как бы заставляли писать. У меня дочь родилась 25 числа. Вот, они не разрешили ни народы никуда выехать. В итоге, как бы я разговаривал с Мишей, вот владельцем этим. Он мне сказал так, что если, говорит, я тебе разрешу увидеться с дочерью, то ты должен будешь, когда они приедут, говорить, что тебе тут нравится, что тебе тут хорошо, что ты не хочешь уходить, что ты тут будешь до конца, сколько они скажут, все. Я, естественно, согласился, вот, и на днях разрешили, жена с дочкой приезжали. Keriç çöpçileri aylıq berilmesini talap eteler. Olar kommunal hocalığı ögünde narazılıq aktsiyasını keçirdiler. Toplaşqanlar bildirgenine köre, müessise yolbaşçılığı eki aydan berli qazanğan maaşlarnı tölemey. İnsanlarnıñ şikâyetlerini diñlemek içün müessise yolbaşçısı ve işğalci akimiyet temsilcisi çıqtı. Денег не дают. Все. Вот мы и пришли сюда возмущаться. Два месяца работаем в фирме новой, как перешли. И получили только когда за апрель месяц, март, май месяц отработали бесплатно. Руководителя собрались, один говорит, тот не перечислял, тот говорит, я перечислил, вы куда-то дели деньги. Ну, на самом деле, не знаю, что они тут разобрались. Да. Разобрались. Я еще раз говорю, я никому Зачем ничего вы не сейчас должен. уводите в сторону? Еще раз, я никому ничего Ну не тогда должен. вы просто о чем-то другом говорите, видимо. Если Я никому ничего не не должен. факт. Вы налоги должны платить, значит должны. Я Вообще вы никому должны. ничего не должен. Не факт. Вы должны, потому что вы лицо, которое В исполняет данной, обязанности. в данной Правильно? Должны и ситуации обязаны. я никому Вы всем ничего не должны. должен. Вы А горожанам вы должны по ЖКХ. должны принять Должны, понимаете? людей. Вы не вправе отказать им. Значит, я предлагаю всем, кто здесь находится, идти на данный момент в прокуратуру и заявлять о том, что вы пришли на предприятие уволиться, а вам отказали в принятии заявления. И в трудовую инспекцию на Кирова 5. Kiyevde Qırımnıñ kelecegi forumı öz işini yekünledi. O, Ukraina, ayrıca Qırım, Romaniya ve Türkiyede yaşağan 150ge yaqın qırımtatar gençlerini topladı. Eki kün devamında forum iştirakçileri Qırımnı qaytaruv strategiyası ve azat etilgen soñ olğan problemalarnıñ çezüv yollarını muzakere ettiler. Будущее общества, оно зависит от молодых людей, которые будут своими действиями, своими э, усилиями создавать его фактически. И мы подумали, что очень важно сейчас э, нам найти общие точки соприкосновения и понять, что же мы делаем дальше в этих условиях, как мы сохраняемся как народ, э, как мы живем в тех условиях, в которых мы поставлены, потому что мы меньшинство, мы коренной народ, э, у нас нет своего государства, у нас нет крепких институтов, которые могли бы обеспечить сохранение нашего языка, нашей культуры и так далее. Поэтому сейчас все зависит от нас. Если мы опустим руки и э, не будем ничего делать, то ничего не произойдет. Я считаю, что сегодняшняя платформа, сегодняшний форум – это первый шаг для построения современного крымско-татарского общества, э, современного крымско-татарского народа, его развития. Э, Сегодня мы увидели много очень влиятельных и важных для нашего народа спикеров, которые э, поделились своим опытом, поделились своим видением развития нашего народа и существования его в современном мире. Э, Для меня это очень важно, для меня это было очень поучительно. Lvovda vaqtınca yaşağan qırımtatar qaçaqları sergi teşkil ettiler. Anda qırımtatarlarnıñ milliy urbaları, namazlıq, fotosuretler, Quran-ı Kerim ve çeşit savutlar taqdim etildi. Sergide 100 yıllıq 100 yıl evelsi bastırılğan Qırım haritası da kösterildi. Anda köy ve qasaba adları qırımtatar tilinde arap urufatınen yazılğan. Sergi iyünniñ soñuna qadar çalışacaqtır. Кожен з нас, кто тримается своей религии, э, исполняет пятикратную молитву, которая называется намаз. І оці килими, которые представлены здесь, это дитячий килим. Естественно, для дорослого трошки він більший. І ми стелим його для того, щоб е, помолитися. Умова, щоб е, земля, на котру він лежав, була чиста. И вот в 63 года эта фотография, ее передали в Азию, где они были в депортации, в местах депортации. Не знаю, я не могу сказать, как это было. Но, в общем-то, э, фотография, она хранилась. То есть это вот когда, я не знаю, реликвия, что это наш дом. Она интересная тем, что там все населенные пункты написаны на крымско-татарском языке э, арабской вязью. Э, Это действительно очень редко, и на этой карте видно, как много было этих населенных пунктов. Тільки зараз, роблячи висновки з всього того, коли у нас на сході війна, коли е, Крим захоплено нашим східним агресором, сусідом, ми починаємо розуміти, що насправді титульний народ України, українці і корінний народ України, кримські татари, майже нічого не знали один про одного. Kiyevde akkordeon çalğıcısı Cemil Komurcınıñ ilk şahsiy kontserti olıp keçti. O, Gliyera adına muzıkalı uçilişşeniñ üçünci kurs talebesi. Kontsertte klassik e, muzıkasınen beraber Cemil özü yazğan eserlerinde eserler de yañğıradı. Cemilniñ kontsertini bir çoq seyirciler diñlemege keldi. Salon rıqma-rıq tolu edi. Джеміль якраз в цьому напрямку і працює, і йому вдається розкрити все, що йому заклала природа, заклали батьки, заклав татарський народ своїми наспівними мелодіями, своїми танцями. Все це в його музиці, в його виконанні. Я закохана в цей інструмент, який називається акордіон. Це, це інструмент мого дитинства. Я облишу до цієї радості послухати цей звук. Я думаю, що на цю сцену будь-хто не потрапляє. Тут дуже високий завжди відбір талантів іде. Феєричний виступ, дуже, все дуже чітко і емоційно. Я вражений. Дуже гарно. Мы желаем ему дальнейших творческих успехов. И пусть растет и развивается дальше. Машалла. Я делаю глубокий поклон. Спасибо большое. Я хочу э, воспользоваться этим моментом и поблагодарить своих родителей, то что они меня Belli qırımtatar yazıcısı Riza Fazıl Camalağa şiir bağışladı. Öz eserinde o Eurovideniye 2016 yarışında ğalebe qazanğan qırımtatar yırcısınen ğururlana. Şiirniñ parçasını diñlemege teklif etemiz. Ah, Camala, aynanayım közüñden, Ğururlanam er bir aytqan sözüñden. Sen kösterdiñ dünyağa halqımıznı, Bilsinler dep bizim faciamıznı. Aradıñ em taptıñ öyle sözlerni, Torlandırdıñ millionlarnen közlerni. Şu yırınen ğalebege iriştiñ, Budır seniñ yapqan eñ büyük işiñ. Sen dünyağa nam bergen bir qız oldıñ, Avropanıñ kökünde bir yıldız oldıñ. Sarı, mavı tüs bayraqnı köterip, Öz halqıña, Vatanıña sadıq qaldıñ. Bütün halqnen yır hayırlaymız seni biz, Bitmez olur saña, qızım, sevgimiz. Yaşa, qızım, yaşa, dünya durunca, Halq özüniñ serbestligin bulunca. Maşallah! Yaşasın Jamala! Bu saatqa olğan soñki haberimiz edi. Sizlerge eyi künler tileyim. On yedi otuzda bu studiyada ukrain tili haberlerinen Eskender Memetovnı qarşılañız. Sağlıqnen qalıñız.